kita mulai saja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para pendekar lariba di mana saja berada yang diridhoi Allah, yang Allah, di Bandung, di Garut, di Majalengka, di Karawang, Bekasi, Purwakarta, yang biasa ikut di Makassar dan di tempat-tempat lain. Alhamdulillah, kajian mingguan hari ini kita bertemu kembali. Biasanya kita melalui Karomah, Ustadz, kajian rutin online di rumah. Sekarang juga tetap Karomah, kajian rutin dan obrolan muamalah gitu. Jadi karomah keneh gitu ya. Baik, sebelum kita kepada tema pokok, alhamdulillah kita sudah hadir di tengah kita guru kita Al Ustadz Ucu Najmuddin. Saya tidak akan perkenalkan karena pasti tiap hari ketemu. Saya aja hari ini sudah 3 kali ketemu, jam 6 pagi, jam 8, terus jam berapa lagi, nanti ketemu lagi Ustadz malam. Di ini Ustadz, di streaming ya. Ustadz Ucu alhamdulillah di tengah kesibukan masih menyempatkan memenuhi undangan kita di sini. Sudah berapa lama Ustadz nggak kesini? Tahu. Aduh, udah 1 tahun nih, sudah rindu nih. Alhamdulillah hari ini masih bisa, dan itu nanti setelah dari sini Ustadz kita masih ada jadwal di Padalarang ya. Luar biasa, jaga kesehatan Ustadz ya. Sebelumnya saya harus mengupdate, walaupun saya dengar tadi pagi atau tadi kemarin kata Ustadz Ucu mengaji we cenah, lamun teu ngaji makan celeng itu dieusi kitu nya Ustadz. Nah, tapi hari ini COVID itu sudah menambah 4.396 hari ini. Jadi jumlahnya 1.460.184 dan yang meninggal sudah 39.550. Karena itu barangkali kenapa kajian kita dibatasi, yang tatap muka itu hanya 30. Itu di luar insya Allah teman-teman melalui streaming, melalui online itu selalu mengikuti. Nah, dengan demikian tetap kita jaga protokol kesehatan agar tuan rumah pun aman dan nyaman, tidak ada hal-hal itu dari luar, karena kita selalu diawasi ya. Baik, hari ini judulnya agak keren Ustaz. Saya takut tidak bisa menerjemahkan nih. Terapi overthinking dalam Islam. Jangan overthinking tanya. Overthinking itu sesuatu yang berlebihan memikirkan, sehingga dari ke waktu itu mikirkan hal-hal eta we. Contoh, Hajian punya karyawan. Apakah karyawan percaya atau karyawan enggak? Sieun korupsi, sieun nipu, sieun itu, takut ini, terus dipikirkan. Dagang atau jalan mikirkan eta we. Antara suami istri, si istrinya takut ke suaminya, boa-boa 24 jam dengan mikir boa-boa ya si akang teh, boa-boa Hajian teh ya nambah deui. Nah, itu ketakutan yang berlebihan. Karena itu overthinking itu sangat mengganggu aktivitas kita setiap hari. Bisa saja Ustaz mengganggu ibadah kita, pokok sholat ya, sampai aduh ini jam seberapa teh, setengah gelut cacan asar, dah overthinking. Nah, ini tentu kita perlu ada solusi. Bagaimana kita memikirkan agar bisnis fokus, rumah tangga fokus, ini fokus, segala sesuatunya sesuai di dalam relnya ya. Hajian meninggalkan kios jam 3 tenang we.
Tidak berlebihan di sini memikirkan bagaimana karyawannya boa-boa ya, boa-boa ya. Nah, untuk itu ada terapi khusus dalam Islam. Bagaimana kita agar tidak overthinking. Kalau Ustadz Ucu itu pakarnya ya, beliau itu adalah hipnoterapis, beliau ini adalah ahli dalam kejiwaan. Untuk itu dari segi Islam bagaimana terapi overthinking. Begitu Ustadz. Maka saya tidak memperkenalkan dulu lagi-lagi Ustadz ya, karena Ustadz itu sudah demikian populer. Maka Ustadz. Alhamdulillahirrabbilalamin alladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Para pendekar lariba yang dimuliakan Allah dimanapun berada, baik yang ada di lokasi ataupun di tempat masing-masing, secara khusus dan secara pribadi saya mengucapkan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Satu kesempatan yang sulit untuk diterima oleh pikiran kita adalah kita bertemu dengan orang-orang yang baik setiap hari. Sangat sulit sekali. Tetapi begitu kita bertemu dengan orang-orang baik, muncullah rasa kebahagiaan. Buating isuk mah urang teh mau teh buah papangih jeung nu soleh buah henteu. Sampai ada seorang pakar, dia menyampaikan begini, aku lebih bahagia bertemu dengan orang miskin tapi soleh daripada aku dikerumuni oleh orang-orang yang dia bonafid tetapi banyak maksiat pada Allah. Saking pentingnya bertemu dengan orang baik, sampai dia mengatakan tidak butuh untuk apa-apa di dunia kalau seandainya orang-orang soleh sudah menghindar dari diri kita. Nah, kesempatan kali ini mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, ieu teh bagian tinu nu saroleh nya da sesah Ustad gerek penak jeung nu soleh teh atuh. Sabab ari jamaah mah pan teu apal kumaha kondisinya. Tetapi kita selalu memiliki satu harapan ke depan bagaimana pertemuan ini akan terus berlanjut. Malahan tadi di surat kabar ada seorang epidemiologi nih Pak Haji yang bilang seperti ini. Corona di Indonesia tidak akan hilang. Ning sieunan tadi nate geus aya reak-reaknya karena pikiran alhamdulillah Jawa Barat zonanya sudah tidak merah. Itu kan bahagia itu. Dengar zona juga tidak merah udah bahagia. Begitu zonana hideung deui jo langsung pararoek. Warung poek dah hideung zona atuh. Ya. Kemudian semua aktivitas kita menjadi ataupun menjadi apa? Menjadi apa? Menjadi hitam. Makanya saya sering ngomong di mana-mana, Ustadz di lockdown, akhirnya istrinya positif hamil. Nya, ada atuh kumaha? Otomatis di download deh bojona. Dari di lockdown dua itu pengajiannya. Tapi alhamdulillah dengan dibuka seperti sekarang dimanapun ini akan ada sebuah harapan. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini sharing aja lah, bukan kalau saya mengajarkan berat ini karena di hadapan saya ini kan pakar-pakar semua, profesor-profesor semua. Sebab apa? Orang kalau sekolah tinggi itu kan ujung-ujungnya cari uang. Iya mah dengan selalu duit. Ya, jadi sekolah itu sudah tidak sudah tidak pengaruh karena kenapa? Karena kita berhadapan dengan orang-orang yang dimudahkan oleh Allah rezekinya kan. Nah, jadi ini sharing sajalah ngobrol supaya serius ting Pak keur corona itu nya urang targang kan riweuh engke teh. Nah, begini. Kenapa muncul judul ini? Ya, muncul judul ini. Ini ada dua kasus yang sangat hebat di Indonesia. Yang pertama adalah terjadi peningkatan orang-orang masuk di rumah sakit jiwa per hari. Yang tadinya ratingnya nomor 5. Orang-orang sakit jiwa itu ternyata sekarang sudah mulai menempati peringkat kedua. Di atas ataupun masih di bawah orang yang gangguan pembuluh darah. Ini berdasarkan datanya begitu kan. Kemudian yang kedua,
kasus-kasus yang terjadi itu ternyata dari sesuatu yang sebetulnya bisa dipecahkan karena tidak rumit. Tapi karena dia overthinking, jadi rumit begitu. Kenapa? Karena overthinking itu kan memikirkan sesuatu dari sebuah keadaan yang membuat pikiran jadi rumit. Sebetulnya mah gampang, tinggal ngagicelek ngan dihesekeun jadi namahan waktu. Itu yang tadi sudah disampaikan. Jadi bertambahnya waktu karena kita diperumit di pikiran. Dan hebatnya adalah apa? Kasus-kasus yang ada di rumah sakit jiwa itu sebetulnya bukan masalah-masalah yang berat, masalah-masalah yang ringan. Apalagi satu hari katanya sekarang 7 anak masuk rumah sakit jiwa. Kasusnya di mana? Di gadget. Jadi budak pre-sakola ayeuna teh kana HP. Padahal susim kuring dah HP mah sapertos sarua jeung bedog, Pak. Bedog bade dipake naon sok kumaha urang. Kalau ingin dipakai menyembelih itu jadi manfaat. Kalau ingin dipakai dipakai merampok juga dia akan seperti itu. Cuman persoalannya adalah bukan itu. Makanya kata kuncinya adalah bagaimana kita membuat agar kita tidak overthinking. Dan ini mah penyakit hampir sadayana. Sampai hasil riset itu di jurnal Psychology University itu ternyata ada satu ataupun kasusnya adalah overthinking itu kurang lebih hampir 40% mendominasi penduduk dunia. Jadi anu ringan di bawah rumit sakitu lah bang gancang nama. Nya bahasa usahanya geuningan di bawah rudet. Nah, di bawah rudet. Padahal teu pirudeteun ngan di bawah rudet gitu kan. Akhirnya ini jadi apa? Jadi tidak terkontrol ini. Semua jadi kemelut dalam jiwanya. Nah, berarti ibu-ibu, bapak-bapak, apa kuncinya? Ya. Latar belakang overthinking adalah dua. Yang pertama adalah hubbud dunya wa karahiyatul maut. Pokoknya mah eta we. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Itu yang pertama. Kalau orang sudah hubud dunya wa karahatul maut, capek ka dia. Ya, sabab naon? Sabab anu diudag-udag lain akhirat, nu diudag-udag dunya terus. Nya capek karena otak atuh. Ya, karena kalau ini tidak dikendalikan oleh kita, maka nanti akan terjadi efek-efek yang sangat luar biasa. Saya mencatat dalam buku yang sudah saya tulis, itu ada kurang lebih 5 pengaruh hubud dunya. Ada 5 pengaruh orang hubud dunya, Pak. Ari neangan dunya mah kudu nu teu meunang mah hubud dunya. Ngarah urang loba sedekah beunghar mah nya. Tapi kalau sudah hubud dunya mah udah beda lagi Pak pikirannya. Yang ada di otak itu mumet luar biasa. Yang pertama efeknya adalah apa? Yang pertama orang hubud dunya menjadi beban, membawa beban hidup. Jadi mawa beban karena hirup. Ya. Makanya kenapa orang miskin itu orang tidak punya disebut miskin? Karena diambil dari kata sakana. Sakana teh sin, kaf, nun. Kenapa orang tidak punya disebutnya miskin? Karena diambil dari 3 huruf itu, sin, kaf, nun. Itu artinya tenang. Tenang teh eta, matak jelema nu teu boga mah tenang hirupna. Sok geura moal mikiran kunci da teu bogaan kuncina ge atuh. Pan urang makan kunci na we 20 ngarek sare mikiran pantau mana nu can dikunci. Ari nu miskin da pantona ge hiji. Ka dapur kadinya, ka subur kadinya, kabehanana kadinya. Nepikeun ka kasakapeung mah kunci na we poho di mana. Akhirnya apa? Urang Bu anu loba kunci mah jam 1 kerek sare. Anu teu boga kunci jam 8 geus ngimpi. Dipikir-pikir itu asa tenang keneh nu mana. Makanya kenapa Allah kasih nama orang yang tidak punya miskin? Kenapa? Karena diambil dari 3 akar kata sakana. Ya, begitu. Makanya kata Nabi, kata Rasulullah kan semua juga akan kembali kepada kita. Cobi Bu, lamun nu miskin, kira-kira mikiran bensin jeung ori moal. Moal pan mobil lagi teu bogaeun. Kan tapi lamun urang boga mobil kan mikiran oli, mikiran iya kan ari urang masih patah kita we keun bae usah asal aya leres, tapi akan berbeda nanti hubungan memikirkan dengan yang tidak. Itu aja. Dari eta mah atau lumrah Pak. Orang yang punya dengan yang orang yang tidak punya sebetulnya kuncinya bukan di masalah ini masalah di ketenangan aja sebetulnya. Yang lainnya mah udah kita bisa menang Pak. Orang kaya bisa menang dalam aspek apapun. Ngan eueuh hiji naon ta eta
nu ieu anu di nu miskin mah moal aya di nu beunghar nya begitu Pak. Kira-kira Pak, kita kalau semua aspek hubud dunya ini kemudian tidak dihilangkan, ini akan jadi beban hidup luar biasa. Beban hidup luar biasa. Ya, kemudian yang kedua, orang yang hubud dunya itu akan menambah pikiran menjadi mental drop. Jadi Pak. Anu hubud dunya ieu can katutup, ieu can katutup, ieu can katutup. Tutup ieu muka nu anyar. Kitu hubud dunya mah. Sanes ulah usaha punten. Nang ulah hubud dunya sakitu we. Ari usaha mah mangga we. Da ustad ge lamun hubud dunya mah capek, Bu. Da sarua atuh da. Nya. Lah lain ka pengusaha wae teh. Kamu balik ka dai sarua hubud dunya mah. Capek kana otak. Ya. Makanya guru saya pernah ngomong begini, boga budak 12 jeung budak-budak 3 sarua liurna. Malahan nu teu boga budak ge lieur sarua. Ustad, duh abdi cenah nipu yang boga murang kali sabariji 2 lieur 2. Torojo deui Ustad abdi ni lieur budak sabariji hiji lieur sarua. Torojo teh Ustad doakeun abdi teu boga wae budak lieur sarua di. Jadi atuh saha nu teu lieur teh di dalam dunia teh atuh teh. Karena semua aspeknya ataupun bermain di sana. Orang yang hubud dunya itu akan membawa pikiran jadi beban. Jadi beban lalawara. Ya. Mata keningan saur Imam Ghazali sedikit untuk menutupi kebutuhan hidup itu akan cukup. Tapi kalau besar untuk gaya hidup bakal jadi beban karena pikiran. Kartos eta gede ge keur gaya hidup mah beban karena otak. Tapi leutik ge ari keur kebutuhan hidup mah enak Pak karena pikiran. Karena yang dibutuhkan oleh kita bukan besar dan kecil, tapi untuk apa? Apakah untuk kebutuhan hidup atau untuk gaya hidup? Sakitu we. Anu loba gaya mah sok jadi tekanan. Ya. Gitu. Ya, rasana itu. Geus ganti deui ari urang kieu keneh. Jadi beban tanya. Jadi beban. Pas nepan sarua sok ngariung di ditu. Nah, haseuna ari bapa sakieu omset ari itu naik wae. Tuh. Jadi beban. Naon sababna? Sabab nu diudangna hubud dunya. Boha teuing nu ieu mah can ku Allah dibuka, boha teuing aya amal, boha teuing nu ieu mah sok tahajud, nu itu mah can cantos. Saya kira begitu aja. Pak. Kenapa? Karena ini beban luar biasa kalau kita memahami. Kemudian yang ketiga, orang yang hubud dunya itu akan kelihatan lebih tua dari usianya. Ya. Katingali Pak, anu hubud dunya mah. Jadi dia akan lebih tua daripada usianya. Ya kena tong maralog kan we. Kan bae. Nah, ieu mah tinggal introspeksi we. Nya teh. Ibu nya sabaraha yuswa Bu? 52. Aduh, ini sigal 25. Tah. Berarti rada plong tak pikiran. Neng sabaraha yuswa neng 25, nah sigal 52. Tinggal gitu, ada gampil atuh ngukurna. Ya, kenapa? Karena begitu aja. Usia kita 62, nu penting jerona 2 genep. Ya. Tah eta daripada 2 genep siga genep 2. Nah, orang yang seperti ini mau pakai obat anti aging juga tidak akan berpengaruh. Hagen lu diubah anti aging. Naon? Anger Pak. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongi. Hubud dunya itu akan kelihatan dia lebih tua daripada usianya. Akan lebih tua daripada usianya. Bisa ada contoh saja. Kalau ditunjuk takutnya saya yang salah. Ya, tapi insya Allah di dia malah. Atau sudah angkat tangan gitu. Ya, pokoknya mah ngukur we. Mata dengan sahur Nabi nya, sahur Nabi. Hayang ningali hate jelema mah jeung hayang ningali usus jali mah tingali we beungeutna. Lihat aja bukanya. Kenapa? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Sesuatu yang keluar dari hati akan terlihat dari wajahnya. Dan sesuatu yang terlihat apakah kotor dan tidak ususnya, itu pun akan terlihat dari wajahnya. Ada enteng sakitu. Tinggal Pak, Bu, orok naon sababna bersih, beungeutna. Hatena bersih orok mah. Moal aya orok kasud. Ya, pernah orok ngahulang mikiran indungna, moal mun aya ge indungna mikiran orok. Makanya bayi dia halus ini, dan bayi glowing Bu, glowing bayi mah.
Di samping dia pikir atau hatinya bersih, yang kedua bayi itu ususnya bersih. Da orang manuang naon ngaleut susu hungkul jeung cai matak ina bersih. Nya urang beuki atuh hate goreng, ieu sagala asup nya puguh ngagulawing. Nya batur glowing ieu ngagulawing. Nah, jadi kata kuncinya adalah orang yang hubud dunia itu bakal seperti itu. Dia akan kelihatan lebih tua daripada usianya. Kemudian yang ketiga, yang keempat, orang yang hubud dunia itu akan beribadah ala kadarnya. Sok tinggal ya Pak. Ya, anu kana dunyana hubud dunya mah ibadahna ge ala kadarna we. Sakitu, bebas, beres. Alhamdulillah geus salat nama, tapi tidak memunculkan nilai-nilai kualitas dari ibadah yang betul-betul dia lakukan. Karena saya tidak pernah ataupun yakin kalau kita mengukur muhasabah diri kita bahwa ternyata apa yang kita lakukan dalam konteks beribadah kita itu akan kelihatan. Ku capek dunia Bapak ibadah ge ala kadarna sakitu. Nepikeun ka eueuh waktu keur salat sunat. Ya. Pak atusna sunat lah itu senada kumaha geus ngadagoan keun atuh bae itu mah da bati mah aya deui cenah bisi kabatur tah eta Pak. Kalau sudah berpikir seperti itu sudah menganggap bahwa ibadah itu ala kadarnya. Ya. Sampai Ibnu Qayyim mengatakan orang yang dia lelah pada waktu siang hari dan kemudian tertidur lelap sehingga dia tidak tahajud, maka otomatis dunianya sudah sudah memukulkan kepada tengkuknya. Itu kata Ibnu Qayyim. Jadi lamun jami Bu ti enjing-enjing nugikeun ka sonten sibuk nepikeun ka pokok tahajud eta teh sarua jeung dunyana teh sudah memukulkan pada tengkuknya sehingga dia sulit untuk bangun pada saat bangun di waktu itu adalah yang terbaik bagi dirinya. Wah itu ya atau alhamdulillah Pak. Nah itu ya jadi ibu-ibu bapak-bapak kena kalem we. Ieu mah da namina ge ieu dah ngobrol ieu mah teu kudu serius teuing. Atuh aya nu kasinirankeun bae da. Bongana jeung kararumplit atuh araya wae. Ustad dan nerangkeun ieu kasiniran, nerangkeun ieu kasiniran, nerangkeun ieu kasiniran. Nah ibu kumplit-kumplit teuing sagala aya atuh. Ya. Kemudian yang terakhir hubud dunya memutuskan silaturahmi. Tos ku hubud dunya mamawuh jeung jelema. Naon sababna? Sabab kasieun hirupna. Jadi didatangan ku jelema teh moal teu rek menta. Josu udon ya alah si aya ustad tina janela tengis deki ieu rek menta ustad tutupan bejaan bi mun ustad naroskeun wartoskeun nuju teu aya kitu eta teh Bu. Padahal ustad teh lain rek menta boating rek ngadoakeun ya pedah mawa maaf padahal maaf teh di jero teh boating naon nih jauh kieu ieu mah proposal. Pikiran-pikiran hubud dunia selalu ingin memutuskan silaturahmi. Tapi maaf ya, saya pernah menangani seseorang yang kalau dia menerima WA ngagebeg. Ustaz, abdi sih lamun aya WA teh gebeg. Aya WA gebeg. Nah, atuh kunaon? ya kunaon da ari teu aya nanaon atuh sing teh make jeung gegebegan. Atau tos sabaraha lami gegebegan gitu teh kirang langkung 3 tahun can 4 tahun sing teh lah nya kan wae cenah nah atuh da teu ngagebeg mah atuh teh jantungan sing teh bukan Ustaz saya jadi ada ketakutan kalau ada WA itu kenapa karena saya ada traumatik katanya begini oh tidak sampai dia mengatakan mah tosesna punten lamun aya naon WA tong dibuka. Akhirnya apa? Orang yang mau berdoa pun kepada dirinya menjadi tidak. Kenapa? Karena di sana kuncinya memutuskan silaturahmi. Hubud dunya mah capek Pak. Ya, hubud dunya mah capek. Nah, kalau ada yang 5 ini, itu berarti ada. Tapi kalau tidak ada, alhamdulillah. Ustaz abdi mah alhamdulillah teu aya sana nu tadi. Tidak ada menambah saya beban hidup, tidak ada. Pikiran saya plong, bagus itu. Kemudian saya juga tidak ataupun ibadah maksimal, kemudian silaturahmi maksimal dan saya kemudian melakukan sesuatu dengan rileks. Bagus itu Pak. Berarti Bapak neangan dunya tapi teu hubud dunya Bu kitu. Matak bojo ge wartosan caroge bisi hubud dunya.
Bapak carok wartosan bojo ge naon sababna bisi sarua hubud dunya ya hubud dunya. Nah begitu saya tanya Bu, mending boga salaki sibuk atau mending nu aya we di imah? Tuh nah ulang Bapak mending gaduh bojo sibuk atau nu aya we di imah? Hah? Nu hiji sibuk san nah, eta mah lain pertanyaan. Tah cobinya. Kan kenapa? Karena ini akan menjadi sebuah jawaban dari diri kita. Aduh, Pak Ustaz cenah abdi mah. Naon? Gaji saroge abdi sadayana di kana rekeningkeun. Ngan abdi teu bahagia kunaon Ibu? Can kantos abdi dicabak-cabak acan ku pun lanceuk. Jadi jarang dibelai. Iya. Duka sanes duka jablay duka naon. Pokoknya saya tidak pernah disentuh oleh suami saya pada sebuah gajinya masuk ke rekening saya dan saya tidak bahagia. Toro jodi nu konsultasi. Ustad, alhamdulillah abdi masna. Unggal poe dicabakan ngantara boga duit. jadi ieu teh mending nu mana atuh serba salah hirup teh. Nu ieu mah tara dicabak duit loba, nu ieu mah dicabak we ngan eueuh duitan. Jadi unggal hayang jajan usap jol poho kitu we eta mah aya sate marangi usap oho deui ya. Nah kenapa? Karena emang ada sebuah keterangannya Pak, wamsah rosahu yalin kolbuha. Kalau Anda ingin tahu akal ingin jinak hati istri maka sering nggak diusap kepalanya begitu gitu we. Jadi lamun hayang kamol usap we masakana poho eta. Nah, jadi beban-beban ini yang harus ataupun beban-beban ini yang harus menjadi sebuah apa? Progres. Nah, ini belum ke terapi, hanya mengidentifikasikan dulu. Kenapa? Karena terapi akan tepat kalau diagnosanya tepat. Kenapa seringkali orang berobat tidak langsung ampuh karena salah diagnosa? Beda kieu, Pak. Anu tara salatnya jeung nu bedit kan beda terapi teh. Beda. Nu bedit mah engke kajianna naon, anu tara salat mah kajianna naon penyakitna. Kenapa tidak bisa disamakan? Karena orang yang dia tidak pernah melakukan salat itu penyakitnya penyakit apa? Tapi kalau orang yang dia itu pelit itu penyakitnya apa? Karena berbeda kajian dan itu berbeda literasi ilmunya. Nah, orang kalau sudah ada identifikasi seperti itu, harus apa yang kita lakukan? Cuman kita sebetulnya obatnya sudah ada. Seperti Ibu punjennya sebetulnya antibodi itu sudah ada dalam diri kita. Istri yang head itu mengeluarkan patogen kan? Itu mengeluarkan racun. Makanya istri kenapa harus menstruasi? Agar dia kuat. Agar dia kuat. Kalau dia tidak menstruasi, ada kemungkinan dia lemah. Makanya begitu Allah keluarkan racun itu akan membuat antibodinya naik. Secara alami seperti itu. Model nangis sarua itu teh Bu, itu pun akan meningkatkan antibodi. Di laki-laki juga sama, kemudian di perempuan juga sama. Allah sudah atur seperti itu. Sebetulnya kalau pertanyaannya, di mana obatnya? Obatnya semuanya harus dikembalikan kata Rasulullah istafti kolbak. Tanya diri urang geus nepi ka mana ieu teh urang teh ngudag-ngudag dunia teh tos dugi ka mana tinggal kitu we. Kalau ada 5 ciri itu berarti hubbud dunya. Berarti kalau sudah seperti itu bakal karohiyatul maut. Nu ieu disebutna wahan. Tawahan teh eta nya. Nah itu gambaran dasarnya supaya nanti Bapak-bapak Ibu melangkahnya juga enak. Melangkahnya juga enak. Cukup dulu. Rada kahartos sakedik. Pak, teu rada hulang-hulang ting. Ya. Lanjut? Lanjut. Iya. Kenapa? Ada overthinking. Yang satu tadi hubud dunya, kemudian yang kedua ya karohiyatul maut, yang kedua penyebab overthinking adalah apa? Ambisius. Dia ambisius. Jadi terlalu dia itu memikirkan sesuatu yang tidak mampu. Lamun teu mampu cageun sakitu we hirup mah. Ya. Lamun mampu jalani, geus teu mampu atos lepaskeun naon wae. 15 kali 7 sabaraha? Keun teu kajawab mah. Da centang tu belet urang ge teh.
nya naon sababna ulah wakajo sabaraha aja Ustad dar di pikiran ku urang geus puguh urang teh teu apal geus we antep jadi lamun budak engkena daring nanyakeun pelajaran urang teu bisa tong maksakeun engke jadi we tungtungna mah jadi panyakit ka urang budak daring indungna darting ya jadi nambah masalah bagi kita. Makanya begitu saya ada yang mengundang, Pak Ustadz boleh enggak saya akan mengundang Ustadz tapi yang ingin membahas yang bab ini, kata saya tidak mampu untuk membahas bab itu. Nah maknya Ustadz teu tiasa menerangkeun nu kieu tong maksakeun diri sakitu we. Kalau ingin menerangkan bab ini saya bisa diundang datang, tapi kalau bab ini itu aya ustadna bagi-bagi rezekina tong sakabeanan aku Ustadz ucu atuh ya. Akhirnya di sini Pak akan ketahuan bagaimana orang menempatkan perkara ketika tidak mampu kita lepaskan itu aja. Tapi kalau mampu silakan nggak apa-apa, silakan nggak apa-apa. Tapi kalau tidak mampu mengatos. Pernah ada kasus Pak ya, seorang bapak menabrak anaknya. Jadi dia menuju atret di mana di garasi murang kalina badai sekolah kepengker jebret sampai kepalanya pecah itu kepalanya. Itu istrinya 3 tahun ngewa we kasalakina dina pikiran kieu keukeuh we budak teh ditabrak bapak. Coba Bu, iya panyakit teh tidinya 3 tahun suaminya datang enggak dilayani gitu aja. Suaminya datang dilayani kieu goledag jebret pantau keukeuh we begitu ditanya kunaon senada budak hiji-hijina gitu jer ditabrak saha atuh salakin atuh bapak nu hayang nabrak budak itu 3 tahun Pak datang ke tempat saya ngobrol dengan saya Ustadz gedah kumaha abdi sok hampura bapak gabruk moal aya bapak hayang ngabunuh budak atuh da ieu teh berat atuh Ustadz cenah abdi teh ieu teh tos kanal dina hate cenah keukeuh we cenah bapak teh ngabunuh begitu Pak begitu dia sudah saya kasih 15 menit untuk merenung. Begitu sudah merenung, kemudian akhirnya istrinya mengagabrug kacarogena cerik didinya dihampura plong hate dajo bersih Pak keluar cerik digabrug salakina pulang dari situ pulang dari saya 3 bulan telepon istrinya Pak Ustadz saya hamil coba ku Allah dipasihan mun harita kene mah 3 tahun tinggal itu dibere budak mikiran budak nu geus eueuh akhirnya apa 3 bulan saya hamil alhamdulillah begitu ternyata begitu brol ternyata kembar 2 tinggal Pak hebatna jelema geus bersih pikiran jeung hate anu tadina ku Allah teh dibikeun rezekina ku Allah dibuka leuwih tidinya akhirnya Ustadz kembar coba sing teh lamun harita langsung dihampura bapak geus genep nya kan ayeuna 1 tahun 2 nya 3 tahun ngadaguanan lagi atuh geus genep sing teh buat teuing ieu da telat atuh sing teh da abdi teh da keukeuh we atuh cenanya da teu bisa wae atuh ieu teh berat tuh tinggal Pak pada ku Allah teh rek dibongkar eta teh tah ieu aku ambil satu makanya kan begitu teorinya ya supaya tidak overthinking ketika Allah mengambil dari genggamanmu maka itu salah satu cara Allah ingin membuka tanganmu untuk mengganti dengan yang baru. Urang dikekeuweuk wae ieu Pak eta teh ku Allah teh dicanak cek Allah teh bukakeun wa yabsutu rizqa naon sababna ku Allah rek diganti nu anyar ngan urang mikir nu itu kumaha jadi we berat kana otak sakitu sebetulnya mah enteng ya rada ngaharuleng banyak karena emang prosesnya seperti itu maka Al-Quran sudah menyebutkan bahwa Allahul Kafi Allah itu adalah maha mencukupkan kepada seorang hamba kumaha Ustadz terapina Al-Kafi ini teknik yang dilakukan dalam holistic integrative medicine bagaimana agar semua penyakit dikembalikan dalam 2 aspek satu aspek jasadiah yang kedua aspek kolbiahnya ini harus dikaji contoh ya Bu contoh kenapa orang itu kenapa gula selalu naik ada kemungkinan bukan dari makanan yang mengandung gula saja ada kemungkinan ada aspek kolbiah yang mengganggu sehingga gula naik bisa saja begitu
Nah, tensi naik wae Pak. Belum tentu itu dari makanan yang mengandung unsur atau tensi naik. Ada kemungkinan aspek kolbiah yang membuat tensi dia jadi naik. Contoh, upami sok nyeri wae belah dia, itu dari apa? Itu kan dari kesel. Sok nyeri wae di dia tonggong, eta tina kesel teh. Mata jelema keselan, masuk nyeri wae nu kieu. Nah, begitu kan? Kalau orang dia itu pemarah, otomatis nanti berpengaruh terhadap apa? Hipertensi. Ini semua dua aspek yang harus dikaji. Yang pertama adalah kolbiah, yang kedua adalah jasadiah, dan ini akan selalu berkaitan. Contoh Ustadz Buntennya, jamin sok syukuran itu kolesterol positifnya naik, kolesterol negatifnya turun itu. Jamin sok syukur Bu. Kalau kita punya kolesterol, bersyukur aja tiap hari, itu turun Pak, kolesterol jahatnya. Kolesterol positifnya naik. HDL dan LDL kan? Nah, begitu. Jadi ukuran hipertensi orang itu akan terpengaruhi sekali. Kenapa? Karena ini bahan-bahannya ada di kita. Itu bahan-bahannya ada di kita. Makanya wallahul kafi. Jadi teknik dari holistic medicine ataupun integratif medicine itu ditemukan cara mengobati orang yang ataupun orang yang overthinking adalah al-kafi tekniknya. Apa al-kafi itu? Allah sudah memberikan kecukupan bagi kita. Pertama, Allah sudah mencukupkan pendengaran dan penglihatan kita. Makanya kata Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, siapa yang hari ini aman keluarganya, kemudian dikasih makan untuk hari ini dan sehat badannya, kata Rasulullah, maka dunia sudah milik dirinya. Dan enteng, itu al-kafi namanya. Jadi Pak, lamun dinten ieu urang aman di bumi, kemudian bisa makan untuk hari ini, dan pada hari ini kemudian kita sehat badan, kata Rasulullah, maka orang itu dunia sudah mencukupi dirinya. Tidak ada lebih dari itu. Dah enak atuh, urang ngageuleun ka mana ge halah rampangnya. Naon sababna? Poe ieu sehat, nu kadua keluarga aman di bumi, urang dikantunkeun ge aman, anu katilu kumaha? Pada hari ini kita bisa untuk makan, beres sakitu. Tah cek Rasulullah, bukan kata saya, kata Rasul, maka dunia sudah jadi miliknya hari itu. Kumaha Ustad enjing isuk deui we. Nya, isuk deui we. Dan nu berat mah nu mikiran model kamari bade acara. Ustad acara teh atusna kumaha lamun hujan? Acara poe Kemis geus ditanyakeun poe Senin. Coba, kan itu capek nu kieu teh atuh. Ustad kumanya engke mun Kemis hujan, pan ayeuna ge kerek ge Senin. Engke deui we lamun Kemis hujan urang mikiran bareng sakitu we. Model ibu aya caroge keneh nyebutkeun kumanya lamun bapak maot pan aya keneh. Engke geus maot mah kapikir kumaha carana. Ieu mah geura aya keneh geus mikiran maot. Pas nangis kumahanya mun bapak maut iya geura salaki can maut geus dipikiran. Lila diomongkeun kitu wae salaki maut. Nya udah diomongkeun wae atuh. Kumahanya lamun bapak maut, marukana salaki teu bisa ngomong kitu. Cek salaki teh da bapak ge bisa. Kumaha lamun mamawat ngantara diomongkeun hungkul, naon sababna Pak? Da geus siap. Nya beda jeung bapak-bapak, jeung ibu-ibu. Kumahanya Paknya, kumahanya. Makanya kata Imam Ghazali, orang yang sering bertanya kenapa, lila ia jelema moal percaya karena takdir Allah. Lila moal percaya karena takdir Allah. Kumahanya, tah eta teh. Hirup teh capek. Ya, tah gitu. Sebetulnya mah teh ngoprot kesang. Nangku Allah tadi pasihan, alhamdulillah ya. Yang kedua, al-kafi, Allah sudah mencukupkan rezeki kita. Karena rezeki dengan milik berbeda. Milik loba cantang tuh jadi rezeki. Wah, bubur yalat usahana mah. Ngan tuangna kentang dicocokeun kana kecap. Restoranana 16 tuangna kentang jeung kecap hungkul 16 restoranana kieu nangis tah Ustaz doakeun. Kenapa? Karena gulanya 700 tapi dia punya 16 restoran. Nangis tah payunan si mengkuring
hoyong pangdoakeun abdi hoyong tuang raos. Jadi unggal tuang teh kentang sareng kecap. Jeung kecapna teh ulah merek nu lain kudu eta. Saya beli ganti merek jo langsung naik deui. Jadi kan jadi lumayan itu riweuh. Oh, ini saya menyimpulkan. Ieu nu disebut rezeki teh eta. Nya, milikna mah loba. Ya, rezekina ku Allah dibatas. Matak saur Rasulullah dina hadis riwayat Imam Tirmidzi, la tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Kalau Allah ingin menstop rezekinya, maka aku akan ambil rohnya. Begitu aja. Makanya seorang bankir di Portugal, dia memiliki 13 bank dan hartanya 172 triliun. Dia memiliki ataupun memiliki tempat atau memproduksi obat diabetes. Seluruh apotek atau Eropa membeli obat kepada dirinya. Ternyata 4 minggu yang lalu meninggal dunia. Penyakitnya adalah komorbid. Dia virus corona tetapi punya gula. Hebatnya. Gaduh obat kanggo diabetes, geringna gula. Eta hebat Allah. Atur rezeki Bu. Keun mata tamu syirik kieu mah. Lamun ieu maju keun bae dari rezekina mah cantang tuh. Buah ting urang nu leuwih daripada itu. Ya. Keun wios teunana. Yang paling bahaya kata Ibnu Sina, kalau sudah orang hasud di antara ahli ilmu, itu berat. Jadi lamun para kiai, para ustad, para dai, para mubalik geus hasud berat eta. Kenapa? Karena dia sama-sama punya dalil untuk membuat dirinya hasud. Nah itu Pak, rezekina sar. Insyaallah lah urang. Nya, moal naon sok ayeuna jengjrengkeun tuangeun di dieu sadayana 18 rupa. Moal katuang sadayana moal. Kumaha da Allah tetos ngagerakeun namun rezeki urang mah jauh kada wae nu ieu. Nah kitu. Nah usah sanes nu eta da rezekina nu ieu. Tah eta hebatna teh. Nya. Ieu urang kitu berebet tuangeun ngajajar. Nah hajo nyanak nu itu da keur nu itu rezeki anjeun nu asup. Nu ieu mah padahal ngeunah teh dicanak ku urang. Kenapa? Karena ini belum jadi rezeki kita. Dan guru saya pernah mempraktekkan ketika mau minum di pasantren. Bade ngaleueut kieu Pak, aya santri ngalangkung katodel geprek. Ragrag sugan teh bade nyeuksekan bade ngamek nyarios kieu tingali jang cenah can rezekina mah geus dina bibir bahe. Nah eta ini filosofi yang sangat hebat. Kenapa? Ini terapi overthinking. Itu terapi nu ge teh Pak enak enteng ka urang nya can rezekina mah geus dina bibir ge bahe. Tah eta mata lamun ninggal anu tua ngadungkukeun bae antep. Teu kudu dipelong, kan beda engke ge era sorangan. Ya meni cenah era bapa cenah baturna saareuti kari bapa ngadungkukeun bae Bu, eta teh kuat mental. Ya, begitu. Ini al-kafi namanya. Teknik-teknik al-kafi ini. Kemudian yang ketiga, sedikit lagi. Kalau orang ataupun al-kafi itu adalah apa? Allah mencukupkan kebaikan orang itu. Kan kalau orang ingin berbuat baik itu kan harus diberikan waktu oleh Allah. Kalau tidak mati asa. Urang saluang-luang lagi namanya ngobrol sareng Pak Haji gini nya. Ustaz ieu teh nu hadir teh mung 30. Berarti kan anu haroyok teh seueur benernya. Tapi kenapa? Oh, ada kebaikan-kebaikan yang lain. Yang hadir di sini mungkin diberikan kebaikan, yang di rumah pun ada kebaikan yang lain. Itulah bedanya. Kemudian yang keempat, Allah akan jaga hidup kita. Itu juga al-kafi namanya. Tos-tos dijaga lah. Teu kudu sieun Pak. Jung we rek ka mamana ge. Naon? Da geus aya nu ngajagana. Tong ararinit ka ditu cenah. Tuh kamari ge loba nu ti kosewad. Heukeun bae da beda. Tungtuna cicing di imah ti kosewad we di imah. Ya. Kenapa? Ini sering kali orang. Bapak tong jika ditu ka dieu cicing we di imah tinggal loba nu cari laka keur usum hujan kieu. Pansau Rasulullah, ida aradallahu qabdu abdin bi ardin, jalallahu minha hajatan. Lamun Allah rek ngamaotkeun hiji jalma di hiji daerah ku Allah didorong ieu jelema kudu aya keperluan kadinya. Enggak bisa. Ini sudah harus seperti itu. Ya, sudah harus seperti itu. Dan bapak-bapak ibu-ibu, ini kata kuncinya. Inilah yang disebut dengan teknik al-kafi. Semua sudah dicukupkan oleh Allah. Apa yang tidak cukup? Apa? Dan adalah afiat. Allah kasih afiat bagi kita. Alhamdulillah. Kan baik Pak boga penyakit mah. Nu penting sehat sakitu ya Bu.
daripada teboga penyakit gering nya keun teu naon matak Nabi ngajarkeun lamun aya nu nyeri ngadoa bismillahi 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 kanggo naon eta teh tah al-kafi cukup ku Allah ge jadi siapa ieu nyeri mastaka ku naon nya keun bae naon untung aya mastakaan keneh ya proses awalnya dari sana. Jadi bapak-bapak ibu-ibu mudah-mudahan ini satu di antara persoalan hidup manusia adalah memikirkan sesuatu yang dia tidak mampu untuk memecahkannya. Makanya saran saya lepaskan aja lah anu bariratna entong dipaksakeun bisi nambahan masalah engke urang teh tungtungna teh husnul khotimah naon sababna da mikiran anu teu kahontal ku otak terus kadinya akhirnya apa kita menjadi tidak husnul khotimah. Nah begitu aja dulu. Baik Ustadz, di sini memang Ustadz ada 30 nih, di luar sana tuh sudah ada 285 yang sedang ikut pengajian kita. Alhamdulillah. Ya. Dan saya tidak bisa menyapa satu persatu. Ada dari Karawang, ada dari Bekasi, ada dari banyak, dari Tasik, dari mana? Komplit di sini. Nah, ini Ustaz ada pertanyaan barangkali. Kita kan judulnya tuh overthinking. Terus berpikir sesuatu sehingga bisa mengakibatkan berpengaruh pada badan. Nah, Ustadz ini kan hipnoterapis, pakar NLP ya. Di dalam NLP itu ada satu dalil, kalau dalam bahasa Inggrisnya mind and body are single system, bahwa tubuh kita itu satu sistem dengan pikiran. Kalau pikiran sakit, ya sakitlah. Seperti tadi kata Ustadz, itu sejauh mana pengaruhnya itu? Supaya kita tidak terlalu banyak memikirkan sesuatu sehingga mengganggu kesehatan kita, mengganggu jiwa kita. Karena sudah ada dalil pasti kalau kita sedang sehat, subuh-subuh bangun berpikiran, aduh riet ya, riet eta. Pasti riet. Riet oke. Tapi kalau kita mulai bangun sudah berdoa, insya Allah saya sehat, saya kuat. Itu langsung jag waringkas gitu. Ini sejauh mana Ustaz pengaruhnya pikiran itu? Iya, Rasulullah pernah menjenguk seorang sahabat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam al-Huma. Rasul pernah menjenguk seseorang yang sakit panas demam. Pada aku Rasul mendoakan dia. Kemudian orang ini mengatakan, ya Rasulullah, inna hadihil huma yagli dimagi. Rasul, engkau doakan pun penyakit demam saya ini akan membuat itu tajurruhu fil qabri. Rasul teh didoakeun supaya damang, dimotivasi ku Nabi eta nu teu damang, kamu sembuh ya, kamu sehat. Kemudian orang ini malah mengatakan, la ya Rasulullah inna hadhihi ma yagdimagi. Ini panas ini sudah menggerogoti otak saya. Kalau ini kena kepada orang yang sudah tua, katanya tajurruhu fil qabri, itu akan membuat dia masuk ke kubur. Maksudnya maut. Kata Rasulullah, mata kulu payakun, apa yang kau katakan akan terjadi kepada dirimu. Itu disebut dengan mindset tadi. Jadi udah ada dalilnya zaman Rasulullah. Ku Nabi didoakan cing sehatnya, cing babari liak lancar, sena usum kieu mah. Nya usaha keur kieu mah Ustad, boro-boro anu boro-boro nu leutik cenah, anu barada ge alancur. Kata Rasulullah, mataku lupa yakun. Apa yang kau katakan itu akan terjadi kepada dirimu. Jadi kalau pertanyaan sekarang, ini kan sekarang itu kan ada yang disebut dengan hukum gravitasi itu kan. Apa yang Anda katakan kembali kepada kita. Kita ini lebihnya dibimbing wahyu. Karena ada nabi begitu. Kalau orang lain itu mengandalkan pikiran, emang itu bisa merusak juga gitu kan kalau tidak dibimbing dengan iman. Kalau kita kan ada iman. Kenapa? Karena ada dalil. Innallaha ma'adoni abdibi. Nah seperti itu. Dulu pada saat pandemi, itu awal-awal pandemi, begitu pengajian di stop semuanya, itu semua orang berpikiran termasuk mubalik, mulai nunggulah mengaji. Asli nak, langsung kabayang. Ya, kenapa? Karena orang sudah itu satu pikiran, Pak. Tapi pada saat itu saya mencoba mengolah. Innallaha ma'adoni abdibi. Ya Allah, mudah-mudahan we kasih kuring mah nya keneh. Dan itu sampai saat ini belum pernah berhenti.
Itulah Pak. Jadi artinya kita olah sendiri. Kenapa? Karena pikiran ini sangat kuat sekali. Sangat kuat sekali. Tetapi bedanya urang mah ngangge naon? Ngangge iman. Ari batur mah teu nganalkeun ieu pungkul. Orientalis itu kan percaya terhadap pikiran. Mereka sangat percaya terhadap pikiran mereka. Tetapi mereka tidak pakai iman. Urang memakai iman. Kumaha carana dibimbing ku bari ibadah, dibimbing ku bari naon, ku bari amal soleh. Nah itu perbedaannya. Kalau mereka begini, saya kaya karena apa? Karena saya pikiran saya bagus, mindset saya bagus. Urang mah henteu. Naon sababna? Di luar pikiran kita pun yang kuat, ada pembimbing yang lain. Itu namanya mursyid. Artinya apa? Pembimbing spiritual yang ada dalam diri kita. Sakitu. Ada Pak Tarosan? Silakan. Mumpung Ustadz ini tetap muka, kalau di pengajian umum tuh nggak ada tanya jawab begitu. Langsung, ini ada kesempatan tadi Ustadz ngarewas, sok beli ayah orang diskusi. Silakan, ada yang mau tanya? Ada? Ibu-ibu? Ada? Enggak? Wah, Budi kemana ya? Sok, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Itu teh saya teh telat datangnya. Jadi teh pas nomor 3 semakin maju usaha tapi semakin agak telat beramalnya, itu solusinya gimana Ustaz? Di sini juga yang maju ada yang tidak telat. Ya. Di Quran itu ada 2 yang menghambat kebaikan orang. Kan? 1, tidak butuh. Kalau orang tidak butuh, maka kebaikan itu menjadi tidak diprioritaskan. Karena dia tidak butuh. Pengajiannya ge hareupeun imah, da teu butuh, moal datang. Ya. Sok bisi bab, bisi teu percanten. Jejelebetan ge Bu, da teu butuh urang. Tapi lamun butuh Pak, diudag di mana ge. Ya. Sampai nanti ada yang dari mana juga diudag. Kenapa? Yang pertama butuh. Makanya walaisal hajah, ketika orang sudah tidak butuh, maka itu akan dipersempit jalannya untuk melakukan kebaikan itu. Dipersempit. Model aya kenceleng jol ngagebeg. Da teu niat rek bere. Aya kenceleng teh jol ngagebeg. Lah sia kenceleng jeung ngaliwat. Dikersakeun kencelengna teh ngahulang hareupeun urang. Di rek mere lebar ari teu mere era tungtungna kumaha nya ngahulang kenceleng atuh. Ya. Dan ini terjadi karena apa? Karena tidak butuh. Jadi sesuatu itu harus butuh dulu. Saya pernah ditanya, Ustad, upami kecanduan aya obatna teu aya. Sok sumping ka mana we nu kecanduan, malah aya obatna moal. Mau itu profesor, mau dokter, mau siapapun praktisi gak ada obatnya. Karena orang kecanduan itu cuma satu. Apabila dia itu mau berhenti, udah. Nyage kurang tuh kadi itu cenah nu kacanduan macager moal ari teu hayang eureun mah. Ya. Orang yang sudah kecanduan berzina, itu kalau tidak mau berhenti, nggak akan, selalu ada kesempatan, Pak. Tapi kalau orang itu sudah mau berhenti, niat kuat, apapun ini itu bisa berhenti. Karena tidak ada obatnya untuk kecanduan. Ari kecanduan HP kumaha ubarna? Teu aya. Kumaha carana? Budak aya eureun teu sakitu. Ya, kalau anaknya nggak mau berhenti, ya nggak bisa. Karena apa? Karena harus dari kemauan sendiri. Begitu aja. Itu yang satu butuh. Kemudian yang kedua, kenapa orang itu kepada kebaikan itu dia itu apa? Dia cepat atau dia terlambat? Karena tidak akan atau tidak mau ada perbaikan diri. Da jami mapan kedah aya robah unggal dinten. Kalau orang tiap hari tidak ada perbaikan diri, maka dia tidak akan, kalau ada kebaikan itu nggak bisa. Sulit. Kenapa? Karena dia tidak mau berubah. Tidak mau berubah. Model bapak di landong, toseep landong, mun hayang cager datang dinya. Karena dia tidak mau, udah aja. Begitu aja. Teorinya enteng aja. Di Quran sudah disebutkan seperti itu ya. Jadi bukan masalah telat dan tidak telat. Apakah orang semakin sibuk dunia akan semakin dia itu jadi telat? Belum tentu. Tanya we nu eta. Nu dua eta aya teu. Lamun nu dua eta aya pasti bakal lain telat deui hoream gitu. Hoream.
Ya. Mahmud, jangan ntar lagi ya. Ini 2 minggu nggak datang nih. Masih ada? Enggak? Silakan. Pengusaha muda nih. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, nepangkeun nama Abi Irwansyah. Hoyong uninga atau saya pengen tahu bagaimana caranya mengolah ambisi. Apakah ambisius itu akan selalu berhubungan dengan negatif? Sedangkan misalkan kita dituntut hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Terus katakanlah kita berwirausaha atau berbisnis. Kita punya target dari bulan ke bulan gitu kan, otomatis selalu ingin naik kurvanya gitu. Apakah itu termasuk ambisius gitu? Ambisi yang sifatnya kepada kebaikan. Nah, gimana cara mengolahnya? Ya. Ya, makasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ambisi itu ada ketidakmampuan, cuman dipaksakan hayang nepi gitu. Tapi geus reyod awak teh. Ngan dipaksakan hayang tepi ka ditu. Kalau sudah punya planning, ada target begitu, bukan ambisi namanya. Bukan ambisi. Makanya ada 4 dalam sistem Nierschein. Yang pertama, manusia harus punya tujuan hidup. Ngarah jelas ku Allah diarahkeun anak. Kalau tidak punya tujuan hidup, engke ku Allah mau jelas diarahkeun anak. Ya. Tujuannya apa begitu kan? Begitu. Coba Pak naruh sim kuring sadayana. Di dunia tujuanna kanggo naon? Coba tujuannya kanggo naon urang? Hirup. Lah? Bohong itu. Asli. So. Kenapa? Karena pertama kali Allah menciptakan Adam di surga, Allah tidak nyuruh ibadah, Pak. Tidak. Tapi Allah menyuruh apa? Wa kula minha ragadan haitsu syi'tum. Silahkan Anda menikmati hidup. Ya. Tujuan Allah mah ka urang nikmati hirup. Engke ibadah, nikmat sakitu. Rek nikmat ibadah kumaha? Da hirupna ge rudet. Ya. Paham nggak? Kayak rada ngaharu lagi. Kan semua jawaban begitu. Ada santri ditanya oleh kiai, apa tujuan Allah menciptakan Anda? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak ada kecuali jin dan manusia diciptakan Allah untuk ibadah. Kata kiai lain. Pangheulana Allah nyiptakeun jalmi keur naon? Wa kula bin harogodan haitsu syi'tum. Nikmati Anda hidup dalam dunia. Kenapa? Karena kata Rasulullah, di antara penyakit yang tidak sembuh di umatku adalah apa? Dia tidak syukur nikmat. Begitu. Nikmati we Pak. Kayak ibadah nyarusulan nikmat urang. Da moal bisa ngadoa ke rudet moal. Ngadoana ge beda ka kerot ka Allah ge. So gerah Pak Haji, ya Bu Haji, keur tenang hate da ngadoana ge anteb atuh. Tapi keur loba masalah, tah bisi teh percanten, ranteng urang teh. Manya ngadoa ke ya Allah. Moal tiasa. Kenapa? Karena di Quran juga begitu. Ibadah akan tenang kalau kita menikmati hidup dengan tenang. Itu tujuan Allah menciptakan manusia. Bisa dicek Quran surat Al-Baqarah. Wa qul minha ragadan haitsu syi'tum. Setelah itu apa? Kata Allah, wala taqrabu hadhihi syajarata. Betul kan? Setelah kata Allah, silakan Anda nikmati Adam dengan Siti Hawa. Setelah itu jangan kau dekati pohon ini, baru ibadah. Tuh, nya. Oke, rada kartos tuh. Nah, rada beda aja. Lain beda emang gitu. Coba Allah begitu masuk atau Adam begitu masuk surga dengan Siti Hawa, apakah Allah langsung begini? Waqul ataupun kata Allah wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin? Tidak. Allah menyuruh kita menikmati hidup dulu. Saya tanya, ari orok begitu berop titah naon? Teu tepi warangna naon? Begitu bro orok di ganaon? Dikieu tinggal ceurik dibere say susu, kemudian dia kalau sakit dibawa nikmat eta hirup orok. Nah eta hirup teh kitu.
Dan ini harus berlanjut sampai kita tua, nikmati gitu kan. Nanti ibadah ini hebat nanti. Ibadah ini akan hebat. Begitu. Dan si bayi akan dia mulai ada beban-beban hidup ketika mulai dewasa. Nah, seperti itu. Jadi itu bedanya ya. Jadi kuncinya di sana. Target ambisi itu berbeda dengan apa? Dengan yang kita tidak mampu. Atau yang kalau mampu silakan lakukan. Kalau tidak mampu entah. Begitu. Ya. Ya. Mas Anes, silakan. Mumpung ada kesempatan nih, kesempatan baik. Pak Haji, silakan. Master. Jadi kita mengenai malas, obat malas, pandangan Ustadz bagaimana cara mengatasi malas ngaji, malas beribadah, malas berusaha gitu ya. Ya. Terima kasih. Haroream ya. Kira-kira kalau sudah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal kasali, kira-kira hilang nggak malasnya? Dan ya Allah, aku berlindung kepadamu dari malas, kira-kira hilang nggak malasnya? Tidak. Bukan doa itu yang salah, tetapi sistem tubuh kita yang belum sesuai dengan doa itu. Ya, sistem tubuh kita yang belum sesuai dengan doa itu. Da moal aya Nabi ngajarkan doa nu salah sakitu we. Ngan lamun doa can tepat we, urang can sesuai gitu. Allahumma inni a'udzubika minal kasal, eta unggal salat wah nukeun ka. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari malas. Geus ngadoa eta teh gulahek deui. Geus ngadoa eta teh ngahulang deui. Akan geus ngadoa aku Allahumma inni a'udzubika karena sistem tubuh yang tidak sesuai. Nah, maka dibangunlah dalam sebuah teori itu semangat. Semangat itu SEMANGT. SE-nya adalah self talk. Selalu kita mengucapkan sesuatu untuk memotivasi diri. Nyalira we, ya Allah, abdi insya Allah mampu. Teu kudu diomongkeun tarik, teu kudu. Kitu we dina diri. Pan sahur nagil ibda binafsik sok dina diri we. Ya Allah, abdi sehat nya. Caroge abdi ya Allah soleh. Kitu we terus. Sok pakuat-kuat we doa. Cek salakina teh cing bojo ge cing soleha. Kan mana ke nu kuat tanya. Nah, itu septok. Yang kedua, supaya tidak malas, maknai kehidupan. Setiap kehidupan yang terjadi harus itu ada maknanya itu. Sok gerak ku iprahaltoskeun. Lamun urang nuju di jalan terus bocor ban, aya maknana sakitu we. Teu kudu ngulutruk, engke ge aya kapanggih geura. Begitu lebat ka tukang tambal ban teh. Anu Bapak alhamdulillah, abdi tita tadi teh acan aya anu ngompa-ngompa acan tah eta. Hirup jadi sumanget. Oh nya geuningan. Allah teh tidak ma khalaq tahada batila. Ya. Kemudian yang ketiga, gerak tubuh kita harus sesuai. Kenapa kita malas? Karena gerak tubuh kita tidak sesuai, begitu kan? Lamun nyebutkan Allahu Akbar, entong Allahu Akbar. Kan itu kudu sesuai. Kenapa? Kalau tidak sesuai ya akan begitu. Dan yang terakhir adalah libatkan Tuhan dalam segala aspek apapun. Libatkan Allah dalam segala aspek apapun. Ketika tidak melibatkan Allah dalam konteks doa, maka itulah tidak muncul. Jadi yang paling saya rasakan itu di self talk. Ya. Orang ngobrol jeung diri orang, ya Allah abdi cing majeng, ya Allah cing sehat itu ya. Di luar kita pakai nutrisi yang lain eksternal dan internal nama aya di dia bu, aya di dia sok geura ku ibu rawaskeun mudah murang kalihnya soleh, ya Allah cing soleh barudak ya Allah gitu tapi lamun urang kieu ya zaman ayeuna mah budak teh hara rese atuh ngurusna. Nah begitu eta we Pak. Nah eta kuncina SEMANGT. Jadi kan itu semangat. Nah, gitu ya. Itu semangat. Ayo Sanes, ayo, mumpung ayah ya, sok kehajaan.
Tadi lagi mau naros ke paksa we yang nanya. Bingung San, dari mah tadi serius. Sangat nyerep pisan, jadi tak ada taros kan aku mana. Mangga sakitu sanes we. Saya gitu. Tinggal ngalakonan kakirangan unggul. Ya. Jadi bingung harus kenaon Ustaz abdi. Saya lanjutkan yang tadi. Karena kan tadi ada 4 langkah. Yang pertanyaan Kak Irwan itu. Yang pertama ada tujuan hidup. Yang kedua ada harapan, taroji. Ada harapan. Makanya hampir semua ibadah la'allakum. La'allakum. Harapannya udah ada. Jadi ada harapan kita. Nah, usaha teh asa capkeun bae asal aya harapanna cing jelas. Kaditu hayang naon gitu nya. Hayang loba sodaqoh, hayang loba jalmi dibantu ku urang. Begitu. Itu namanya taroji, ada harapan. Yang ketiga adalah apa? Aplikasi dari harapan itu apa? Aplikasi dari la'allakum itu apa? Begitu kan? Nah, ketika sudah ada aplikasinya, itu akan dijalankan oleh Allah. Skenarionya. Dan yang terakhir adalah selalulah terkonektingkan dengan pemilik harapan itu. Jadi itu yang paling pokok. Jadi kieu lah, ieu teh da geus kaincer ku urang teh. Nya ieu, bumi ieu teh rek kabeuli, geus kaincer di dieu. Tapi diwidian ku Allah. Jadi meulina teh ti ditu. Bade urang bade ngical, Pak. Kade lamun aya urang rek ngajual terus hese payu tong nyalakeun jin. Saya aya jurigan jadi hese payu. Cek jurig teh naon jeung ka abdi deh. Engke lila-lila jurigna moal betahun di Indonesia. Kenapa? Karena setiap orang yang melihat rumah atau tanah yang kita beli, terkadang lamun can digilekeun ku Allah hatena moal bisa. Moal bisa. Da cek Allah, kadang nempoan nu urang meulina nu ieu geura. Cek urang teh, nah apa nempuan nu urang ya jeung meuli nu itu. Kan ku Allah digilekeun ka dieu. Tah itu begitu. Nah ini yang enak itu seperti itu. Sim kuring sok ngabandungan nya atos telepon Pak Ustad engke ngaosnya tabu sakieu di dieu jam sakieu kaping sakieu. Da eta teh teu sadayana jaradi. Kadang anu tos ditulis teh di mana we jadina mah. Pan kadina mah atos aya nu ngarancanakeun di dinya. Gurunya model dinten ieu kan kamari ka sim kuring ngawartosan lagi. Padahal dinten ieu teh aya. Dan itu munur aya nu corona. Jadi kadi eta teu kahartos teh. Kadang di luar skenario padahal itu mah tos sasasih nyungkeunna teh anu bada asar teh. Nah jadi kadieu naon margina kamari ngawartosan Ustaz aya nu corona. Teu cios ngaos desna. Masjidna teu kenging. Tuh gitu. Tah eta. Jadi ini harapan itu harus dikonektingkan dengan pemilik harapan. Teu terang sim kuring uyang sueuti dia duka ari rencana mah tos aya tapi duka buat ting ka mana jadina rencana we heula begitu ta eta nu kedah rada kahartos teh jadi ngadah teu barada teuing gitu ya deui ibu-ibu bade sok bu pilih barade sok aya waktu 5 menit deui lah 5 menit deui ya mangga. Oke. Ya Bu Haji. Oke. Ustaz, sambil nunggu nih. Kekuatan afirmasi, Ustaz. Ya. Terus aja diulang-ulang baik diucapkan, apalagi afirmasi itu lengkap dalam hati, keinginan, terus diulang. Ya. Itu dalam teori 99% itu di afirmasi itu terjadi. Nah, itu kekuatannya sebesar apa itu? Kenapa dalam sholat itu Al-Fatihah diulang-ulang? Tidak. Coba kalau dalam sholat Al-Baqarah saja Pak. Ya. Itu kabayang kusim kuring. Cacakan Al-Fatihah wae loba nu teu sholat. Padahal wajibna teh Al-Fatihah. Coba lamun la sholata liman lam yaqra bil Baqarah. Tidak sah sholat kalau tidak baca Al-Baqarah. Wah, 286 ayat kabayang. Iya mah 7 ayat. Dan itu diulang-ulang. Awas Pak, itu diulang-ulang. Hampir setiap sholat. Kalau kita sholat wajib saja 17 kali. Itu terjadi repetisi. Dan itu ternyata semua yang ada dalam Al-Fatihah itu sudah terjadi dalam kehidupan kita. Aslina coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kajadian. Tiap jelema boga ngaran. Yang sangaran teh duka teh gaduh.
Moal aya jelema anu teu boga ngaran. Semua menyebut nama Allah. Dan Allah semakin banyak disebut, itu akan semakin kuat brandingnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Semua kejadian, apa yang tidak disyukuri oleh kita kan? Ar-Rahmanir-Rahim diulang di Ar-Rahmana. Allah temnya ka urang teh. Terus itu semua sampai waladolin amin. Itu sampai waladolin itu diulang-ulang dan itu terjadi dalam kehidupan kita. Sampai kita dibimbing oleh Allah untuk untuk mendapatkan hidayah. Itu kan bagian dari itu. Jadi kekuatan afirmasi itu luar biasa. Luar biasa. Itu bisa mempolak luar biasa. Matak Bu, lamun afirmasi nu positif, lebar, diijabah, model kapungkur kieu Pak eta Pak Haji. Neleng nenggung, gera gede, gera jangkung, gera sakola ka Bandung, jaradi ka Bandung. Coba lamun rada jauhan saeutiknya. Kaharti ayeuna. Da sepuh kapungkur mah teu gaduh ilmu atuh. Saya sampai sampai melihat ada seorang ibu ini usianya sudah 89 tahun, dia punya anak 17. Budakna balager sadayana. Kusim kuring diperhatoskeun. Ieu kapungkur da teu acan aya seminar pendidikan anak. Belum ada. Coba orang tua dulu ada gak pas seminar pendidikan anak? Semakin banyak seminar pendidikan anak, budak beki baraong. Ya kapungkur mah tinggal itu aya seminar, tapi saroleh barudak teh. Apa yang dilakukan apa yang dibangun oleh mereka? Ketika saya ngobrol dengan si ibu itu, mak kumaha ieu murang kali nih jadi ustad jeung teh. Nih resep ki sadayana nih balalager sing jadi ustad. Apa jawaban si ibu itu? Ustad ngadidik budak memakai hate we. Tong make ilmu, make hate. Loba ilmu ge ari teu make hate mah moal jadi. Oh eta kakara ilmu ta eta. Nya eta ilmuna teh. Nya coba aja sekali deui. Ustad ngadidik budak mah make hate, tong make ilmu. Curi ngahulang we. Nah, pan kudu aya ilmuna. Muhun engke ge ilmuna kala luar. Budak ceurik ieu kumaha ngajempekeunana eta gitu. Nah, ieu ilmu namina. Tah ti dieu dirobih ku sim kuring mindsetna. Betul saja. Kenapa? Bener we budak mah kudu make hate. Sabab teu make hate mah hese nurun. Ya. Jang geura ibak jung kasep geus burit, da hese budak di titah mani. Hese eta. Geuwat geura geus sore geura mandi geura. Engke atuh mah haben we engke. Telepon ku kabogohna. Nuju naon? Nuju ngahulang geura ibak. Da acan jung ibak heula. Jauh mani we. Coba geura. Ari tadi ku indungna meuni hese eta di tah mani bari anu ngalahirkeunana nya. Saya menyimpulkan karena pacarnya menyuruh make hate. Ku hate gerak. Ya, iya. Sakit tuh. Ya, jadi make hate cenah. Kan ada ge ilmu, Bu. Si mungkuring ge Pak ilmu ieu teh nuju diajar. Ngobrol jeung si emak eta. Oh, eta mah nya. Make hate we ustad ngurus budak mah mesti loba ge. Naon? Enteng kana otak. Begitu. Tong make ilmu. Ilmu loba gitu make hate mah anger. Cukup kayaknya ya. Aduh. Alhamdulillah Ustaz. Ustaz, dari pembicaraan kita selama hampir sudah 31 menit. Ya. Ya, kita berbicara di sini. Nah, mungkin ada closing statement tentang apa itu bagaimana mengatasi overthinking itu. Ya. Gitu ya. Saya ambil dari kitab Riyadhus Shalihin juz 3 halaman 347. Bahasanya begini. Dunia janganlah sampai memanjangkan angan-anganmu. Ini dalam kitab Riyadhus Shalihin. Betapa banyak orang yang berangan-angan tetapi ternyata mati mendahuluinya. Begitu. Nah, ini supaya tidak overthinking. Dalam kitab Riyadhus Shalihin penulis itu mengatakan dunia itu jangan memperpanjang angan-angan Anda. Betapa banyak orang yang berangan-angan ternyata itu akan hilang dengan mati yang ternyata mendadak. Jadi nu paling pokok mah eta we. Tong taralik teuing.
Bisi ngajala perut maot tuh. Sing jebrut. Karena mati tidak perlu diangan-angan. Ari neangan dunya mah Bu direncanakan. Ari maut mana teu. Begitulah mungkin closing dari saya. Baik. Ya. Alhamdulillah. Rupanya keseluruhan tema yang disampaikan oleh Ustadz kita ini membuka pemikiran baru bagi kita, terutama para pengusaha. Santai-santai saja, ya. Yang penting semua usaha, semua apapun selalu melibatkan Allah. Insya Allah hidup kita akan tenang. Tidak ada sesuatu yang tidak bisa diatasi kalau itu melibatkan Allah. Itu saja. Ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Ustaz kita bisa bertemu kembali di waktu yang akan datang. Terima kasih Ustaz sudah hadir di pengajian rutin Lariba Islamic Indonesia yang kita adakan setiap hari Senin. Mudah-mudahan para bapak, ibu, baik yang mendengarkan langsung di sini maupun ada sekitar 300-an orang di luar jamaah kita mendengarkan langsung di sini, mudah-mudahan selalu dalam sehat dan dalam barokah. Kita tutup menjelang buka saum hari Senin, ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun Ustaz. Dua jam.